Hallelujah, Tingwang je tuâ lei. Isua hename kangpeu, pei Tingwang ngeu di ze bam lau. Chi herui ge kelaksiame yi de lei, tinggîm heguangram ze penui gu daseu midai kesui ze bamme yi de lei, penui je du. Israelme dui penui Rapeu Tingwang je ngai ze, heba ne teleu lube Ra je penui kelum chu dibe ziegene, Heguangpeu ne pera ta lei. Anui Rapeu ne penui reige pera ta ze, Midianiteme dui zu nggi ra hangge lang gai bei ze, penui duangga tesang ze, zai Midianiteme dui ne penui gu khaurui khauring ramme, penui gu heleihim ra yibe ramme, hega tansui, su tansui, zai penui zu herei nggi ze lung hang de lei. Penui zu herei nggi ze, acheu ze bam hang de, penui gu khaurui khauring ramme, penui dei ramme tew nsi ai dege penui bau ning dau lak di de lei. Dai tew mei ze penui Hera dege wang ze kepeu. Hera lungning chi rabe ziegene kekie tew ze teseu rei ze bam de lei. Rapeu, anui ran ga lei, anui ning ching ga lei, anui pum chi ga lei. Nang anui zu wang ze nga ga lei lau. Dadege anui Rapeu Tingwang ne kelaksiabe peu na Gideonbe je hedau ze aigum ze rang lei. Gideon, nang tat ze Midianiteme de nang herei tew ra lei. Ngam gai ra lei. Kane raitube ge nang kedabe ra lui tew gaibe ramme, chipau ramme ze nang tew nsia tuâ ra lei. Dezai â, I nang chu samria tew gai lei. Tingwang sam chai ze Gideon pa tat ra hangge keda di de lei. Midianiteme gu sipai ramme pechang chang bam, pe gu sipai â 300 runne pa ning ai lu ze, pelung herei bei lei, pelung chei bei lei. Leu du Hera ne rang aibe luigum ze pa tew ra hangge, tingmuî zeu gene pa herei tew ra hangge keda de lei. Gideon pe gu herei kangme dui ze, hegei mekie keleu zai heduibung pei gai lei. Hereime dui dage acheu lu ze pa ne rangrangbe, pa ne tewtewbe tew ra hangge kethei gai dia ke lei. Chunane penui gu heduibung ze tewpang gai lu, keleu ntau gai lu ze mekie ze mut kai de lei. Dadege Midianiteme dui herei kangme wang mui de lei. Hemi ntau babe ngau mekie kuâ seu gai lu ze penui hing ze penui ram zai penui wang dai mak lei. Aipau Gideon rasam ne anui chî lube zane, Hera zu hing mak ze anui deu zie tew ze bam dibe luage, Hera ne anui dege kesabe lang. Kane anui Hera suage na wang daibe luage, Hera ne anui zu nggia gai ze, pampui teleu gai ze, anui zu pei herei ngam mai dai gu lei. Chipau ziegene anui kahereube ge bam mak ra hangge, Hera dege pî pelonsangne ge ngeu gai ze kelum ze bam bam ke lei. Hera sam ngking gai ze bamme, haimena reige, anui Rapeu Tingwang.